Hi, welcome. Say welcome back. Welcome back. Jan pha, tua jan hin na. Oh, I see. Kan jen kit hon. Okay, go ahead. Okay, sit. Sit down. Sit. Hi le. Hi, sigit. Hey, hiti chan chu, pama ka chia ke ka mau jing ka nga he nai. Ka nga to go ma. Tuni chu ka lunggel a hi, po na, po thil khat, po na. God bless you. Thil khat po na ta khat ka nei hin tin, ka lunga a um dan dan chu hin tin, ana chu chu ajo phat la kan sei de he na. Ipi chu hita jong le, kipa thu ka sei got mong mong hon he na, tua ka la ho, chu ka thip mong mong hon jing in aji chu amasa jong ka sei ta na. Thil khat ka boipi ngal a hile thil khat lang ka kop thei ji lou hin chi ji na hi, dei banga jong video ka sem ji hon lou ahin hi jong le ti sei da. A view tam tam lou thu chom hile ke video ka hin post si hon ana ei comment hon, ei comment ho. Ating le video ei hin ve pi pi jing ho jouse jong amasa pen in na ka kipah hon e, kipah mong mong hon e. Ating jong le, notification ho jong mang gam ji tan tin na. Chi, hi jong le, ipi ti sei te ham. Ve ta lou jong le, ti sei ta subscriber ho jouse chunga jong na, a vel vel in kipa thu kan sei kit hon e. Ka ha ja da lou nung hang kit de na, kan ha ja da lou de. Tula chu ama jong boi, kei jong boi, ha de pha jong kitoh thei ji lou, dei banga video kan sem thei ji hon lou, he na he banga tua hi na. Anop nop lou thu chu, ka kimanchah na hon ho, pipi ho, jong le ka jo chan a hi na, kan sim sim got jing ji hon de hen. Ei dinga jong chu pha hin tin, ating jong le nei ngailut jal uva chu, nin doh jing ji u hin na. Ka kikaisah to ji in tin. Ahile, cha he tuni lha hi jong hi imut lang, imut phat lhing hita. Ahi vanga chu kan sim got mong mong hon he. Hin tin. Jo a ka sei banga thil khat nomo tah khat ka ti dan chu eiho kikah imacha jong hin ti ahi in tin. Tuni ka nao puia ka chi a chu na. Jong le kan koi doh de he a video chomcha ka ga len tin. Ka nao puia ka chi a chu mi khat hi na. Ka lungset dan chu ahan lang hita ding hi a, agam neite helou ding. Ti sei dam sum lo a hung hi ti hi a na, keiho banga hi. Keiho hi ti sei da imacha jong kigel ji behseh lou hi ti di chu ka ti dan chu. A kile sa e. Tina chu hilou na le ti mana chu. Ha neo va ga kineo sa ding, mi noi nunga ga kun teitei ding, tina chu kigel nai sai lou. Mi hi a kihi jing na keiho tabang chu kholou e. Tuni a pasal khat ka mu chu, a ka lungset dan chu, kei chu, touna a kana tou hon ta chu kei toh ka naopa hi. Ahile, touna o ngai chu, keini laiya hi ka tou hon hile, aban pa a chu na, ka kimai ngat uva hi. Touna ni hi a, keini ni a chu tou hon ta. Ahile, agam neite nupi numei khat hi touvin tin khat chu ong hi chu ama chu ahan lang hita chu. Ga tou jing thei khat hin tin, ahi vanga chu ipi ti sei dam. Khat nu chu avet nai le, khat loi loi Singapore a hi mi aching atam atam chu, khat loi loi angol angol ji, mi ga kidah a bol ti ho, ko mi um ji in tin na. Ahile, hichu ho a chu kigel hi mai thei na, pasal ho ama ti sei da. Thil amaho pam langa atoh jiu hi ga hi jeh a chu ga nian thim jiu hi jeh a chu chepa hin da, hinkho man dan chu ka vet in tin. Guhthim tah chu ka nap ka pu na dan dan chu, touna a lel a lel hi a, tou nom, aga tou got na hile chun nupi nu a koma tou hi jeh a chu ti sei da, ti khat langa chu kigel neo val hi dia na, tou ngam lou ti a chu ding, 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 ding jing. Abana hi, kei jong chun touna chu ka ga ot got kit na, ka ga ot got na ahile chun, kei jong chu ka ngam kit lou na, ka sei dan, ka sei banga chu ka tou, kei chu, kadin nom lou chu hilouvin. Ti sei da, touna khat ong a, atou louva ahile, tou lou chu ken ka ot kit na hijongle, tou kit lou dinga kho kagel dan, kagel inte. Ahile abana hi ahung kingah phat na chu, nupinu hi aga potdoh phat na chu, kipa chu, touna chu ani nia ong hi phat na chu ga tou vinte. Kalaina behseh kapohnat val na. Ti sei dan kasei ahi nahon namatdoh lou mai thei, ken kamu a kavet ahi, aumdan ho chu kaga vet na ahile na. Kiti sei dan, kineosah val, kigel neo val ti dan na, min hiti din ti ho langa aum chan a chu kahet inte. Nom mo kasahpi dan dan chu ahile chomkhat jouva bon hi agam neite kol ho pasal khat mama hin aga toupi intin. Aga toupi intin aga hou chu kalungthim kipa dan chu. Chu hoa chu lunggel tampi kaga gel ji intin na. Mi hi ti sei da ama jong chu ahet lou hina ahivanga kigel neo behseh jeng a chu genthei lou ahi chu. Kei jong kaga kigel kit intin, kei bon hiti hi, hiti a kana toh hiti bep hi a ti kaga kigel kit jin a. Kasei banga chu kineosah teitei na ding tina jong chu um deh lou. Ateng jongle, akilehsah thei jong chu kihi kit lou na. Kalunggel dan chu, chu bou va chu kan seidoh ahin, kapohnat dan, kalungset dan chu na. Adih lou vale kalungthim a um jeng ding chu seina ding umlou na cha chu. Kan sei hon hi video si, athah sim ta gom a na. Maban teng jongle, hapana khong pan hon ding. Ahivanga hiti kasei kha veve le ti kasei ji vanga hi kha veve la kajom ji lou hin. Hijongle, ka try hon ding hi oi. Ama jong hi kaden. Kha veve le. Aphat, aphat. Akipah hitam ita, ihung kipat got na le kho kit ji na. Hiti jeh na hi ahin te. Khovei le vang khun kum 18 lhing ding, tu kum 17 hi ding tan. Khovei le khun achom a jong kai ding, tu akaina a kho achai ding hitan tin abana hi, nilhah khat na kache, kavale nauva chu school kai, amaho tabang a school kaina ding khat kamu uvin tin le. Kapupa hin, sol thei, laiya hi kai thei ahi e, tile kapinu hin amaho, ti sei dam, mi koima pomo alut lou na, koima pomo akai jou lou ahi ti in tin. Hoilaiya an kaisah hon dam kihelou chu. Aman tama chu kaisah ngap chan hon lou hi mai thei na. Ayo, kalungset ji dan hi a. Kahung kikhen vah hon ding ta. Kahung kikhen hon teng le, eimu kha talou ding na. Nai yo, you miss me. Kha khan hin inkote helang koi koi hijongle. Hin dalha le chun nangai tante na ti. Hi a, chu khun koi angai he kati jin anui anui jo ju. Akiti na avanga chu ati ju na. Hei, ipi ti sei dam kei jong ngailutna nei tah a lungset tah a hi kasin hi jo. Ahivanga hi kahung doh teng le chun, eingai inte ti kagel lou. Ahi chun mi angai thei lou mai thei na. Ihi ti chu na. Kahung kikhen hon teng le ahinkhoa kakikhen pai pai hon ding tan tin. Hei ha, ama dinga hi kalungboipi hi thil dang hilou e. Tu hi chapang nalai kho lou. Asin ding hon jong asin thei, anu le apa dinga kho khat na. Anu le apa hung teh ding. Ama jong hung teh. Mi pilhing lang hung hi teng le khun kaden kun asin ding ham ti ho kaga gel jin tin. Anu le, chuteng le chun anu le apa jong ana teh ta ding na, iti ti ti. Ahi chu. Khat mai thei sum vang ahao ahao ngai u na, sum ahao ahao uva ahile chun, sin louva a iti a mun khat na ga koi teitei ding ho khu na. Ahet lut u le hin tin. Ateng jongle ama hi, anu le apa an vet thei louva ahi kit le. Anu le apa jong khu, ti sei da, ti sei da, tehse ho kivetna mong mong ti a khu na. Home nursing ho a khu aum kit lou uva, um kit teitei hon ngai na. Hiche na dinga chu sum ahao ahao ngai kit hon, chujeh a hi kapinu hin sum hiti ha kikhol hinte ti langa khu kagel jin tin. Ama hin la anu le apa ve thei pon tin, anu le apa ateh teng le ama hi ve thei thei kit hon pon tin, chua hi kalungkham ahi ta chu. Kakoma nahung ding ta. What the phone? Ayo. No. Why? Don't want to go. What you have to say? What you want to say? Ipi nasei nom am kati le, thank you. Kakipah e ati chu. Ipi chu ta jong le na. Hichan a chu, hichan gei a chu video kan sem hon ding hite. Aban teng jong le. sei ding jong hi ka lhahsam cheh cheh jeng, masanga kipat dia chu sei ding ka hou va, ka hou ji ti jong le, ka kam a ka kam tam ji, tu langa hi nu sei ding jong ka het lou, bol ding jong ka het lou. Amin mai mai kan posting ji chu hin tin na. Ka ngah hon poi tina a kan bol mai mai ji hon hi pa hi bou e. Hi jong le damsel un lang, aban video dang teng le na, kimuto kit u te. Sei, ka kipah e. Ka kipah e, nabon un damsel un. Sei, nabon un damsel un. Good night. Good night. Chan chu tan te na le damsel uvin lang mangpha.